Hana ka towe khalole sa kwa bona ke tla lona la matseng ke tswa tumato ga thawale apa gono ka jama tsa hana o sebetsa na twa ke gaule matseng ke bitla le godimo go ditsi ga towe ha ba le go tuma ndonga ka ke bone thaba malesera
ke fihla le kgwedi mosutisi ga touwe la ka bela tloa kgwading ja ke phola batho ka molomo le fetla ke ga mapholo wa dikgang tsa bosibu ga matla ke thokolono ke motho ke tibile ke nyetsebetse pele ko nyebekolola difera ke tla di bitsa ka botšhikile ka nkane e se mašala ba se ba kgagoma lekgala ka mokgona go na le bašala ba ntse ba tšhantsha šedile ke išebisitse kona ka mmabomo ke batla ba tle pele ke ba patlotse ga ke zo tšhabe ngwana mosadi e montoue kang le matla ke na le botlhoko fubeng saka fela ke dintsha didimadi dikginathetse matlhwele mošana mpatlang ke batlang late toue ke batla ge e late ka manto go ya kgotlong ngwana motho yo mongwe ga ge fitlha gapiri a ka thuka lefika ka botlhogo mošana a keneng toue a ke ke batswa ka sala mo a jwa ke madimo mpetsana ga e le bosibi ke tsa makhubu matata a teng o ka bana mme ka thoko o noka bašanyana buka mmalemi ya lona le tla le mala le bua ka taniela ga le motsebe o tsebwa ke nna ke mena wa mphetele taole taniela o emetse a tshulwa ka dikoriana ke emetse ka sethunya tshapa moriana mogala magobe ke bone ka matlhogo le fuli a o tshaba ke bone ga le bata le o konya o bone gantle kgaitsedi ya ke fue ka wena nkampa ka šwa ka bolawa na be nne le nnetene le mophakathi wa maponesa kapa mone re neeletse sekgowa banna ba diala mabatha dimang ga o fala banna ba lekgotla go jane ke mogantate ga makoloi o ngagalela setlogopo sa thakadi ka sona gore ke semene ke se fase lefito ke pane go buane kgangwebele ke dise leleme le tshwela lešano e bua nnete buang ka pele bašana ba motsaneng le re buiwe kenke re meye kampo lethola majione ke motlhankana wa takamangwateng ka bona ke tisitse ke fapakanya menona sebakeng nkampa ka šwa ka bolawa ke go lona banna ba sio dikgotlong ga ke re setšhaba se latlhie tumelo